on 26. november. Mõned ööd on külma olnud. No siin väga palju ei ole, -3 umbes. Kuskil 3-4 ööd. Päevaaeg on -1 või 0 umbes. Oleme Lääne-Virumaal Rakkes ja on tekkinud esimene jää. Käisin vaatasin ka mõndasid väiksemaid tiike, aga mis on ikkagi varjatud ja metsa sees. Neil on vähe jääd, kuskil sent ja nii. Aga mõnes kohas ma nägin ka kuskil 4 senti ja siis leidsin ühe sellise vahva koha ka. Ja täitsa kannatab uisutada, vähemalt saab mingi isugi täis. Aga mõnus on uisutada üle pika aja. Aga kus kohas ma tegelikult olen? See on üks suvaline kopli siukene väikene lombikene. Kuskil 40 meetrit pikk. Ja noh, vähemalt esimesed sõidud saab ära teha. Ümberpööramiskoht ja tagasi.